15. juli ullumikkut kiassiorniarpugunngooq. Sissaa alakkapallalaalerparput kissappallaannginnerani. Qulinngulerpoq massakkut 31-nik kiappoq. Huha. Ullumikkut sissaq angumeriniarlugu ullaarnganinngaanniit kiattussaammat aallannginnitsinni sissamiilaarnerussaatta. Toqqorta. Isamu kananerujoor. 15. juli. Ullumi kiangaatsiarniarpoq. Uumariaraluassuugut sissami. Kiassuarmik. 30 sinnereernikuuaa kiassusaa massakkut. Ullumi 33-rsussuugut minnerpaamik. Kiangaatsiassannguatsiarpoq. Ippassaq unnukkut errorsereerlunga angerlarlunga Sannikkut Isamulu naqqaniit lobbymit imaluunniit takusitsisut isiginnaartitsisut takuneranni uanga errortaa aagak. Initsinni iserlunga ajornaqaarmi rosivin glassit marluk allallutik taavalu mamakujuit nød qaqqortarissallu. Nalliunninni tunigaannga hotelimi. Assi takulaarsinnaavara suna. Maani arlaannik redigerersimassagukku. Aqaguagu tassa aallalereerpugut, aqaguagu ullaaralaakkut aallassaagut. Arfineq-marlunut. Hola, ¿cómo estás? Porto, aana. Takusinnaavarsi centererujussuaq iserfipput. Palma shopping centeriat una qaninnerpaariarmat ineqarfitsinni qassit tiimi? Halv time? Halv time, halv timingajakkut taxarluta maanngarpugut. Pissanganaasaq. Ai, pisiagut aaku. Aamma aajinnga. Stafetter. Stafetter. Qangarsuarli pilerigisaa. Nassaareriasaaratsigit. Aatsaat iseqqammerparput. Qulaani pakatseqqalaaraluarama sunaaffa ataaniittut kiilerimut etaasiarpaaluit. Seqinermut-una sapernuleratta sissameeriarluta naluttarfimmiiriarluta. Taava maanngarusummeratta qasuersaalaariarluta. Pisiniarfippassuit uutallattaaleratta aallaliivillutalu. Tikinniutaalu aamma uanga Team Danmarkimut alakkaasussaallugu. Danmarkimi. Takussavarput direktøriana apilaassagakku. Ulloq kingulleq Mallorcami naluttarfik qunugilertooratsigu. Golferiarpugut. Golfertarfik angingaarmat allamut niusoorsimagatta. Shuttle businut ilaalluta aallartiffissatsinnukkalerpugut. Una nalunalaarnermut sorusunnersoq golferiaannaraangat. Uutaqqalaaratta ippassaanilu sakkortulaarnikuugami. Misigisassarsiuleqaagut, golf misilissivoq. Niupikuinnarimoq takussavarput. Flot. Qanittuaraagut ila eqqaamallugu. Ui. Oj. Ikiinnassavit? Otarimik. Pikkorik. Ingasak. 9-0 tassalu. Musa, nuann. Nuann, kiak, imaallaat misilik. Kiassuarpoq. 9-0-it qanittuarakkaat Pitch and Putt. Nuannersuarpoq. Ny Begynderinut tulluarsuarpoq manna. Ny Begynderigatta uagut. Kisianni nuannisaqaagut. Initaanut nillarseriaq. Neriniartarfeqassappat tamussilaassuugut. Aajuna golfertartuuterput pikkorinnarpaaq. Isamu nuannisarpit? Angerlarit nalakkiassuugut. Aap. Nillarseriaq. Taanna. Neriniartarfipput manna ajunngivikkami meeqqanut susassalik taavalu ukorparujussuallit. Unnuk kingulleq Tom Browns. Una sammisaqartuniinnikuugami. Neripallareerlutalu aamma diskotekeriarusuppoq. Uku aamma misilinniarpai. Naggataaq. Goal, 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 goal. Mittarfimmut apuuppugut. Tallimanut tanneq qulaaluat missaani. Copenhagen, flying to the Copenhagen. Salida, airporto, Copenhagen. Sinnakilaarluta. Ila. Tunniussereerluta, security-kkoreerluta. Tamussilaaq, ha? Sukujuttulaaq. Arfernup qeqqa qaangilaarpa? Arfineq-pingasoq qeqqa aatsaat aallassuuvoq. 7.25. 2 timer eqqimareerikkatta. 2 timerinngilaq. Nå, 2 timer. 03.45. Alarm siulleq aallartinnerani 2 timerinngilaq. Spanskis qanoq kisitsisarpat? Uno, dos, tres, cuatro, cinco, siete, ocho, nueve, 10. Pikkorik. Qanoq haajertarpa? Hola. Qanoq qujasarpa? Gracias, gracias. Qanormaa uanga ateqarpunga Isamu. Isamu, Isamu. Taava tallimanik ukioqarpunga. 5 años. Illit suna ilinniarpiuk spanskisut? Muchas gracias, amigos. Amigos, sungaagami. Kammalaat. Spanskisuussuunga. Me llamo Musa, tengo 36 años, soy de Groenlandia, vivo en Nuuk. Mi cumpleaños es el 14 de julio 1989. Airport. Desayuno, desayuno. Sí, sí. Café, café. Spanskertarnikuugama. Handelsskolemi Silkeborgimi. Sorry. Krutsilu. Taamaattumik oqilulaarsinnaasarpunga. Tassa. Hello. Hello. Ikeqaagut. Københavnimut tikeqaagut biilerluta inissatsinnut karpugut. Sinnakinnerpaavugut. Massakkut nalunaaqutaq 11.52. Københavnimi tikikkatta qatanngutiga naaperiasaaratsigu. Nuann' soraluarit takipallalaarlugu. Tikiinnaavik Muuse ataatsimiigiarpoq massakkut nalunaaqutaq 13.01. Silataani utaqqissamarpugut kufferti iliinnaavikkiarlugu uagut aneqqik. Muuse suliffimminni atatillugu ataatsimiigiartarfia. Naa. Anna? Sumut? Ringsted Outlet. Kiisami atusarsiniu. Outletiliapallalaarpoq. Sivikitsumik. Illit isumarniuk? Ringsted Outlet tusartuaannaavillugu aatsaat tikikkakku. Uanga takorloortuaannarnikuugakku soorlu haalerujussuarmik isissasugut. Akikillisarpassuugut tamaat tukassuartut ilumoortumik qiagersuarlugu. Sunaaffa pisiniarfakkaat. Outlet. Tamarmik outletiinnaalluni. Tissunaasa. Amigaatinik pisivugut. Toppit tallimat. Isamu. Skuut. Alersit. Qarleeqqat. Qarliit. Tujuuluaqqat. Say hi. Nuka, Nuka. Hello. Hello, hello. Kina imissaa? Qaaqqusu. Uninngami. Dylan, ittuk haajilaarniak. Ai, sissaqa. Inna, inna. Hello, hello. Hello. Kati. Oh. Hello, hello. Uuminnga. København, København. Silagissuaq ullumikkut. 18. juli. Unarsukkaasa. Saniania meeraalu naapinngilaat taava takornariapallak eqqatsinni. Qungusulariannguaq. Silaginniartukasiuvoq. Qungusulariannguaq. Tassa inuppassuit alakkartagaat. Meeraallunga Arsummut mitteqarnikuuvoq imatut timmisartumik. Imarmik mittartumik. Eqqaamasara. Kisianni eqqaamannginnakku ukioq suna. Anaanai aperinikuuara. Sunaaffa 1993-imi. Ataatsimik ukioqarlunga. Eqqaamasimasoq. Uanga aamma una takoqqaarpiaraka anginaarnikuugiga. Soorlu oqartuaannaramik. Mikinaarsuarsimallugu taava mikisuaqqaaraarattut takorloornikuullugu anginaarnikuuara. Susoqalernerpoq. Susoqalernerpoq. Aajuna marmorkage. Eqqaarsuan tassa ineqaratta. Aikua aggerput. Ukua suusut. Paarlaatilertut. Soorlu. Sooq iluaniippit? Anillappunga. Am I? Man kan jo ikke lade være. Nej, præcis. Tusaamasa. Jordbærilerlunga. Ja. Aappi. Wow. Sukkulaatilertaa aamma omarsuara. Angisuuvoq. Aajuna mikinersarpaa. Tallimanngorneq unnukkuani aneerissarput. Sugassuit, cykel. Cykel. Nuanna. Nuannerujussuaq cykelerluni aasiit. Takorusutat. Olifaakkut. Saavai. Kukuku takuisigit. Aa. Takussua aalisataara. Ika. Arsaq allaatissavit? Una tammartooqinaumaa. Hørsholmimi golferiaratta Hanningi aggeriasaarami. Pikkunaalliorunarpoq. Handicap 15. 15, så helt ny. Helt ny udstyr. Så de skulle lige gennemtestes og gennemprøves, og de er godkendt. Ja, det er godt. Og så har vi parmanden herinde. Asasaqa. Isamut.